Иван Пиняев чачсь 1923 иестэ Чувашиянь Порецкой райононь Напольное велесэ, сокицянь-видицянь семиясо. Прядсь сисем класст теке велесэнть, мейле средней школа Порецкой районсо. 1941 иестэ тердезель армияв. Ульнесь Ине Отечественной войнасо. Паряк войнасояк те шкасто зяро сон нейсь стакачить ды асатыксчить, сонзэ потс прась истямо шкинемань сяткине. Невтемс весе ломантненень, кода пек стака войнасонть ды войнась киненьдяк а эряви. 1990 иестэ сон не весе шкинематнень стихотворениянть пурнынзе ве пусмос. Лиссь те пусмось Чебоксар ошсо. 1995 иестэ сась эрямо Саран ошов. Важодсь «Советская Мордовия» газетасонть. Ульнесь Мордовской книжной издательствань художественной литературань редакциянь прявтокс. Эрьва кодамо издательствасо поэтэсь нолдась валморонь ды поэмань 20 ламо книгат. Сёрмадсь сон прозасояк. Те документально-художественной дилогиязо «Шла дивизия вперед», кавто томсо, вейке ды омбоце книга, ды «Я тебя люблю» романозо. Сонзэ шкинемасонзо невтезь ломанесь, кона важоди моданть лангсо, кона вечки сэтьместэ эрямочи, касты эйкакшт, касты кши. Иван Данилович Пиняев сонсь войнань участник и пек пельсь, штобу мирсэнть больше аволь истямо ули а парочи, кода войнась. Сонзэ весе поэзиязо юты тень трокс. Иван Данилович Пиняев сёрмадсь поэма «Мужество», кона алтазь Советской Союзонь героентень Михаил Петрович Девятаевнень. Сонензэ максозь заслуженный поэт Мордовской АССР лемесь, казезь «За победу над Германией» медальсэ. Мордовской АССР-нь Верховной Советэнь Президиумонь шнамонь конёвсо. Марина Паракшина, Максим Киякин, Кулят.